Djamars pa nos Point of Viewers riba Facebook, pero tambe un felis djarason pa tur e personanan ku ta wak Point of View Show atraves di Dutch Caribbean TV aya na Aruba, Setar 55, Flow 109 i tambe aya na Sint Maarten WTN 222. Un felis felis dia pa bo, felis anochi, depende ki momento bo ta disfrutando of lo bai disfruta di nos dushi programa. Claro, Point of View, bo sa, you know the drill, nos tin Germaine Hart hunto cu nos, nos tin Zuleika Gonçalves tambe hunto cu nos, pero tambe nos ta bai te Hulanda, nos tin e conocido Coriaca Mal, nos tur conoce aki na Kòrsou den radio. Aya na Hulanda e tin un dushi programa tambe mi ta recomenda bo pa check it out cu yama Coriaca caminda ta papia cu diferente persona. Elton lo ta nos invitado awe pa nos combersa riba diferente topiconan pero particularmente politica tanto aya na Hulanda como aki na Kòrsou. Coriaca, un feliz aya anochi pa bo, merdia aya na Hulanda, y welcome den Point of View Show. Masha masha danki pa e invitashon, mi ta apresiá masha. Awe nos ta na atardi akinan, anto nos tin un mi tin un asistent tambe chikitu awe, dus bo mesa aki na Hulanda nos tin lockdown, anto nos un ta yuda otro, dus awe mi a primintí e mama di e yu aki ku mi ta wak e yu p'e pasobra ku e yu ta bai un opvang. Pero e señora su ruman a fayesé, anto pa colmo e opvang ta di un señora Curasoleño, anto e mester a bai Kòrsou pa atendé entiero di su ruman, dus e yu ta sin opvang, dus e ora ami a comprometé mi mes cu mi ta pas op e siman aki den dia. Awor Coriaca, papiando di lockdown, conta nos un partico, un sinopsis di e situacion di lockdown pa cu Covid 19 aya na Hulanda. Hues a kaba di dikta awor ei ku gobièrnu mester kita e toke de keda inmediatamente pasobra ku e ta interferí ku libertat di e hendenan ku ta biba akinan, anto ku no ta probá ku e toke de keda aki ta sirbi pa baha e kantidat di hende ku tin covid. Ma en ieder geval, pa hasi e storia kòrtiku, gobièrnu a pidi wes awor aki pa wanta un ratu ku esei, anto in the meantime nan ta ku nan abogadonan di gobièrnu pa nan bai den hoger beroep pa asina purba kambia e desishon di hues pasobra ku gobièrnu i e ekspertonan ta haña ku e toke de keda no por kita ainda mirando ku dor ku ta tin tantu sneu, ayera ta tin ijsel ku tur e kosnan ei, ke men hopi hende no a bai tèst, ke men nan no nan ta mira ku e kantidat di hende ku ta infektá a baha, pero e ta debí ku no tin hopi hende a bai tèst i tèst lokalnan tambe ta será diferente di nan. Dus e situashon ta un poko fastioso i konosiendo e hendenan akinan mi sa ku sigur awenochi nan ta bai subi kaya, anto e kos ei ta bai bira un problema pa handhaaf paso bo mes sa ora tin kosnan asina supuestamente no ta tur hende ta tende e loke ku gobièrnu ta bisa. Tambe kisas ta interesante pa bosonan wes a kabi dikta awor ei tambe den e kaso di Mitch Henriquez, bosonan ta kòrda e mucha hòmber rubiano ku polis a kue den nèkklem ku a fayesé un poko aña pasá, ya ta bira un kuater aña kaba. E polis eigenlijk ku a tuma ku a hasi e hecho ei ku e nèkklem e su situashon a keda meskos ku e tin e ta haña problema ora aki ku su trabou i e tin ku bai seis luna será. Dus esei ta e ultimo kosnan hòt ku tin aki na awor aki. Awor Anto, si bo Coriaca, kompara abo e ku seis ta luna ku biba. loke a pasa na Merka, ta un diferensia, no? Wak, bo sa kiko ta pasa? Mi ta kere nan ta husga ku Mitch a grita ku e tin un arma. Anto ora el a grita ku e ta tin un arma, polis a bai purba arest'é, anto el a resistí. Anto esei ta e loke ku a sosodé ku polis e ora un ta tin mester eigenlijk, paso e no ta tin arma. Mi ke men bo stan a fuyer a mira ku no ta tin arma, no ta tin mester di akto asina. Pero ya, awoki no por bai bèk. Anto cambia e historia, ba comprende? Dus, ja, helaas, típicos así nan ta wega pa hasi, anto No. spera ku, ja, e no ta leuk p'e famianan sigur, 6 luna mi ta kere no ta nifica nada, pero Ja. bo mesa, a mi ta hues, mi ke ta niun vruminga den sapati hues tampoco. No. Awor Coriaca, un pregunta no. Abo ku ta biba na Hulanda, ki abo ta kere lo tabata mas mihó òf kiko bo ta voel, bo ta sinti ku mester e lockdown na Hulanda mester sigui òf bo ta kere ku por adaptá e sistema òf e mester kit'el? Kiko ta bo propio opinion? Mi opinion ta ku e lockdown mester keda i mi ta kere ku e toke de keda tambe mester keda por lo pronto. E kos ku ta, Germain, e pueblo òf gran mayoria di e pueblo akinan na Hulanda a kuminsá kustumá kaba ku e sistema di e lockdown. Uiteraard, hopi bedrijf, hopi empresa ta sufri, espesialmente horeka, kapsalon, noem maar op, tur e bedrijfnan ei. Pero e hendenan no ta tende. Si bo mira e fin di siman ku a pasa kuantu hende a subi ijs, bai schaats ku e kosnan ei. Awor mi ta komprondé, tur hende ta fed up di henter e situashon. Ke men kada momentu ku nan haña pa nan sali kaya hasi algu, nan ta hasié. Pero na mi humilde opinion i mi ta kere ku enkuestanan ta mustra tambe ku hopi hende ta di akuerdo ku e e situashon di e lockdown mester keda por lo pronto te ora ku mira di berdad ku e kantidat di kasonan a baha pasobra ku e e vershon ingles di e viro no ta hasiendo nada bon akinanan i e ta koriendo manera gasolin riba kandela. Dus ya, mi ta tene mi kurason. Ami ta bisa bo ku ya ami no ta tin miedu pasobra mi ta kuida mi kurpa pero ora bo sali manera ayera mi di laga mi bai kaya un ratu mi a bai den stad. Tabatin asina hopi hende ku ta buska un lugá ku skats den man pa bai. Ta bisa, ya, e ta un tiki iresponsabel. Pero ya, e mucha yòngnan, bo no por keda tene nan paden. Aki nan tin hopi kaso di hendenan ku ta depressed, hendenan ku tin problema ku paniekaanvallen, angstaanvallen, ku tur e kosnan ei. Anto mi tin ku wòrdu ta bisa bosnan pone mi mes kwetsbaar, pasobra mi tambe ta un di nan. Mane bosan sa mi tata fayesé, mi ta tin ku tuma zòrg di mi mama even over en al dat soort dingen. Bo ta den un ruleta, hè, bo ta bezig, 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 bo kabes ta riba un automatic pilot, anto awor aki mi mama a bai bèk Kòrsou, bo ta bin relax, bo ta sinti bo manera ku, ah oké, awor mi ke pak op tur kos, pero no, mi no a rou, bo no ta tin verdriet en al dat soort dingen, dus tur e kosnan ta bini ariba awokinan, anto Ja, bo, bo mente ta traishoná bo, hè. Dus, het is niet makkelijk i huntu ku mi tambe mi sa ku tin hopi hende mas i hopi muchanan na skol ku tin suisidale gedachten. Aki nan tabatin un programa di televishon poko dia ei. Bo mes aki nan den talkshownan nan ta papia hopi kos habrí, hè. Bo ta haña e hendenan di Telefon pa Hubentut a bin den un entrevista hopi preokupá ku tin hopi mucha ku ta yama nan ku suisidale gedachten. Te men e muchanan hopi di nan no ta komprondé e situashon, anto espesialmente pasobra ya nan tin hopi tempu kaba na kas, nan no ta mira nan amigunan, tin bia mama ku tata no tin atenshon pa nan pasobra e kombinashon di kas ku trabou ta asina moeilijk ku bo e no ta bai hopi bia i e muchanan tambe nan skol ta wòrdu verwaarloosd ya tata ku mamanan ku tin problema ku otro abuso seksual den kas problema di pleitu en al dat soort dingen dus e situashon ta hopi hopi preokupante aki na Hulanda eigenlijk pa diferente famia huntu ku esei Bo tin e situashon tambe di e toeslagaffaire, mi no sa si kon leu bosan sa di esei, ku Belastingdienst a kobra mas di 10.000 hende pa 50.000 hende kon ta bisa boetnan ku tabata onterecht, ku no tabata bon. Anto e kos ei tambe ta den un, tur e kos ei ta den mulina, hè. Dus nee, het is niet makkelijk. Aki banda nan e situashon no ta. E parti ei a pone ku gobièrnu di Hulanda a kai, entre otro. Esei a pone ku gobièrnu a kai pasobra ku ya, na op gegeven moment un hende mester tuma e responsabilidat, hè, un hende mester ta eindverantwoordelijk, bo ta komprondé? Dus e minister en kuestion ku tabata e minister ku e tempu ei tabata aten òf ku ta e minister di ekonomia a tuma su retiru, Anto konsekuentemente e gabinete tambe a disidí di tuma nan retiru numa pasobra ku ya Kiko kiko mas bo por hasi? Bo ta komprondé? Dus awor aki ta den e proseso ku tur hende ta tira un falta riba otro pakiko hendenan no a kuminsá haña nan sèn ainda. Ya e situashon ta poko hopi kompliká, e ta hopi tristu. Poko di tambe nan hasi un programa ku poko di e muchanan ku tabata den e famianan ku a sufri e problema ei. Anto e mayornan a keda hopi ya sorprendí eigenlijk kon e muchanan a papia pasobra e mayornan ta bisa nan no por komprondé kon e muchanan mes a sinti paso op gegeven moment e muchanan ta bisa nan ta mira yen kos ta sosodé pero nan no ta komprondé dikon nan no sa dikon anto ya komo mayor bo ta purba pa bo tene bo muchanan al margen di tipo di problemanan asina problemanan manera no tin sèn pa bai un fiesta di skol no tin sèn pa kumpra paña no tin sèn pa kumpra kuminda Dus e famianan tabatin hopi pero hopi difícil y ya e muchanan ta esunnan cu mas ta sufri bou di e tipo di casonan aki. Dus aki na Hulanda tambe kisas ta parce manera cu Hulanda tine bon, pero aki na Hulanda tambe nos tin hopi problema cu mester bini solucion pa nan. Scolnan a habri parcialmente awor aki, Pero ku tur e sneu, ku ijsel, ku tur e kosnan ei, hopi skol a keda será. Dus eigenlijk hopi skol no a habri ainda i ta den funshon. Fuera djesei maestronan mes tin hopi problema ku e asuntu ku muchanan ta bini skol i muchanan por pasa e viro pa nan i nan no a wòrdu vakuná ainda. Bo sa, dus tin henter un situashon einan tambe ku ta poko fastioso awor akinan. Dus Ja, het is niet makkelijk. Bon, wel, asina nos por comprende cu ta na Corsou so e situacion ta vervelu. E situacion ta vervelu gewoon rond mundo. Enton nos tin gewoon por comprende esaki, mi ta kere, no? Pero ami, mi pregunta ta awor aki, con e situacion na Hulanda aki ta, mirando cu Hulanda awor aki tin un gobierno demisionario, Anto nan ta den pleno kampaña ku na luna di mart aki elekshon tin ku tuma lugá. Anto mi pregunta grandi ta kon kon e elekshon ta kanando, kiko ta e prospectifnan, kua ta e partidonan ku nan lo ta kere ku ta bai bini na mando. Anto nos mester kòrda riba e relashon di Hulanda Ku Kòrsou nos tin un koho firmá awor aki ku eigenlijk no a pasa Raad van State ainda na Hulanda, anto nos no sa tampoko kiko ta bai pasa ku e gobièrnu nobo ku tuma e mando na Hulanda. Ki tipo di gobièrnu ke ta bai e ta bai ta, si e ta un gobièrnu sosialista, si e ta un gobièrnu iskierdista, ke men Kiko lo bai pasa? Kon lo bai handle af ku e koho sierto momento dependiendo kua ta e gobierno ku bin na mando na na Hulanda. Ke men pa nos e elekshon na Hulanda ta di suma importansia pa nos keda pendiente di dje i pa por mira kiko ta bai pasa. Paso nos komo aki na Kòrsou ta depende hopi di e Ken ta bay goberna na Hulanda? Ja. Ja, e, e, e kos ta akinanan tambe ku meskos na seka bosnan di yen partido, akinan tambe tin diferente partido nobo ku a lanta aktualmente, tin di nan ku ta gemeentelijk ku a lanta awor aki landelijk. Dus e ora bo tin e situashon ei i riba dje e situashon ta poko dudoso kuantu hende ta bai vota. Nos tin tres dia di elekshon akinan, dje sinku, dje seis ku dje shete di mart. Bo por bo por vota via internet, bo por vota via karta i klaro bo por bai tambe stemlokaal bai vota. Dus e situashon pa e politikonan mes ta hopi spannend. Paso nan mes e sistema di hiba kampaña e aña aki ta kompletamente diferente. Otro ora nan ta bai kana den kaya, nan ta duna hende flor, nan ta bai kas di hende en dat soort dingen. Dus e kosnan ei no por bai tuma lugá e temporada aki. Dus pa e politikonan mes ta un situashon hopi tenso i hopi dudoso mirando ku ya kaba gobièrnu no tin un gobièrnu na Hulanda, ta un gobièrnu demishonario nos tin. I ya. Niun hende no sa y e wak bo tin diferente hende cu ta duna encuesta, e partido cu ta halto awor aki den encuestanan ta e mesun VVD ke tu bay. Hopi hende no ta di acuerdo pero ya e manera cu Rutte ta atende su situacion. E tin hopi karisma i e ta mustra hopi empatia, aunke ku hopi hende no ta di akuerdo kuné, pero ami ta bisa nos ta den un situashon ku tur hende ken ku ta ku tabata sintá a hasi algu pa purba den e situashon, pa purba baha henter e kuenta. Realidat ta ku nan a pak e situashon an demasiado lat. Esei ta un punto. Pero ku e hendenan tambe no ta tende pa ku e medidanan ku nan ta implementá, esei tambe ta un feit. Awor aki tin un otro situashon ku e vakunanan a drenta, pero e manera kon ta distribuí e vakunanan no ta bayendo manera mester ta. Bo ta haña ku, por ehèmpel, nan a kuminsá ku hendenan di edat. Awor kiko nan a hasi? Nan a repartí diferente vakuna pa e kasnan di hende grandi. Kiko algun di e kasnan di hende grandi a hasi? Nan a vakuná tur nan personal. Personal ku ta yòn, personal ku ta bin yuda, personal ku no ta bin yuda. Anto tin un malkontentu awor akinan over di e situashon ku diferente hende ta bisa, otro partidonan di oposishon ta bisa, ku e minister mester grijp in pasobra no tin hopi vakuna kaba. Dus bo no por kue e regla kambie bisa ku bo ta vakuná delastro un personal di bo. Awor, un di e direktornan di e e kas di hende grandi ta bisa, si e tin ku tuma e desishon un bia mas e ta bolbe hasi e mesun kos. Dus bo sa e kosnan ei ta trese hopi diskrepansha i e kosnan ei ta trese hopi malkontentu tambe den e pueblo mes, paso bo ta haña ku hendenan ku ta traha den frontline, polis, Juffrouw di skol, e hendenan ei anterior por vakuná nan tambe. Pero ki ta pasa ta dor ku nan no ta yega na beurt ainda pa motibu di nan edat, e situashon ta di malkontentu. I riba dje bo ta haña ku e vakuna di Pfizer ta e vakuna ku mester usa pa e hendenan ku mas edat i e AstraZeneca ku e otronan ei ta esunnan ku por usa pa e hendenan di ménos edat. Pasobra aparentemente segun tèstnan e AstraZeneca no tin e funshon ku e Pfizer tin riba e hende grandinan. Dus bo sa e ta un situashon hopi konfuso pa tur hende pasobra ku e vakuna eigenlijk a ser traha pero awor aki tur hende ta mane un sort van proefkonijn pasobra ku niun hende no sa presis kon e vakuna ta bai funshoná. Pasobra ora bo vakuná, despues di tres siman bo tin ku haña di dos vakuna. Kiko ta pasa ta, si e bo tin e viro e momento i den bo kurpa kaba, e vakuna no ta yuda bo. I riba dje, bo no sa kon kada kurpa ta tuma e vakuna, kon kada kurpa ta reakshoná riba e vakuna. Ke men, mi por a vakuná awor aki, pero esei no ta nifiká ku mi ta covid-vrij. Pasobra ku depende kon mi kurpa tuma e vakuna, despues di tantu tempu e vakuna tin werking riba mi. Bo ta komprendé? Dus bo tin ku keda kana ku bo mondkapje, bo tin ku keda usa hasi uso di higiena, bo bo produktonan di higiena, bo mester keda tene bo distansia sosial. Ke men no ta pasobra vakuná ta nifiká ku bo por bai wild. Mane ayera nan a hasi un test grandi pa un evento pa mira kon nan por bai hasi pa hasi evento tog, eventonan riba nivel grandi. Ke men den Beatrix Theater nan a hinka 500 hende pa un kongreso, anto nan a reparti e asientonan, tur hende mester a bin ku mondkapje, hendenan mester a test prome. Anto e ta un test ku nan ta hasiendo pa mira kon den futuro por bai organisá sierto eventonan. Dus ya, e situashon ta spannend. Awor pa loke ta trata e komunidat, pasobra mi sa ku bo ta hasi bo programanan pa e komunidat aya na Hulanda ku ta papia papiamentu tambe. Bo ta haya feedback di por ehèmpel yu Kòrsou, ya laga mi bisa antianonan pa mi por kue e spectrum mas mas grandi, bo ta topa nan, bo bo ta kòmbersá ku nan, ta kiko ta nan sentimentunan pa ku e situashon na Hulanda, anto mi por imaginá mi ku nan tambe ta biba ku nos situashon aki na Kòrsou. Bo tin algun informashon di esei? Bo sa ki ta pasa Beritza, den e promé lockdown m'a bin na e idea pa kuminsá ku e programanan riba YouTube. Eigenlijk mi a kumins'é pa tende konosendenan ku ta biba tur parti di mundu ta mak mei e situashon di covid. Awor aki den e di dos temporada aki. M'a bisa ku mi no ta bai papia mas di Covid paso tur hende ta kansá di Covid dus nan ke otro kos. Esei no ta nifiká ku promé ku mi kuminsá entrevista mi no ta kombersá ku hendenan over di e situashon. Mi por bisa bo ku den mi próksimo edishon ku mi ta bai saka djaweps awor mi ta entrevistá un mucha muhé yu Kòrsou, e yama Isaura Carrillo. E ta riba lista di e partido Denk. Denk ta den Parlamento Hulandes awor kinanan. E ta traha komo beleidsmedewerker di Denk den Tweede Kamer. Ke men e ta skibi tur e presentashonnan di e parlamentarionan pa Denk den Tweede Kamer. Anto e ta riba un number hopi haltu den Polítika hulandes awor aki nan no tin hopi hende di koló. Anto e mucha muhé aki nan a pone hopi alto riba lista un dje pokonan, si no ta e úniko, ku a haña un posishon alto asina riba e lista. E ta un mucha muhé, e ta doktorandus, e ta bon studiá, dus e tin hopi saber di kiko e ta bezig kuné i Ya, bo mes a ta bo hendenan, mane e piesa ta bisa. Dus bo ta gun, bo ta gun e, e ta un mucha muhé yong, e tin bintiseis aña wèliswaar, pero ora bo papia kuné e ta un mucha muhé ku tin su IQ ta hopi altu, e tin hopi saber di tur situashon politik, di politik tantu aki na Hulanda komo e relashon ku Hulanda i nos islanan. Dus si Denk haña e kantidat di votonan, as a matter of fact e mester di diesocho mil voto pa e por ta e tambe por bira un parlamentario den den Tweede Kamer. Dus mi ta gun e i mi ta rekomendá bosan pa wak mi estreno djaweps awo di Isaura Carrillo kaminda Mi mas si e pa nos hendenan sera konosí kuné i asina tambe kisas dun'é un apoyo. M'a mira ku e programa di Denk ta bai traha riba e penshun i AOW di nos hendenan. Dus ya, e intenshonnan ta bon en ieder geval, laat mi bisa asina. Yes, leuk. Oké. Pa loke ta trata, aha, Jer. Sí, ña mi tabata, mi kier a bai riba e parti di Kòrsou. Coriaca, kon bo ta bezig ta follow e polítika na Kòrsou, manera bo mes a kaba bisa ku bo a tuma nota ku ya nos tin diesinku partido ta bayendo elekshon awor dia diesnuebe di mart. Waarvan den e partidonan nos tabata kasi bintisinku, bintiseis si mi no ta kiboká i nos a baha yega diesinku ku ainda ta un kandidat hopi grandi pa un isla asina chikitu kaminda apenas bo tin un ochenta i piku mil hende ku lo por vota. Kon bo ta mirando henter e ensenario na Kòrsou awor aki Abo ku ta un yui Kòrsou bibando na Hulanda. Bo sa Germaine, mi tin ku bisa bo ku mi ta lamentá eigenlijk ku na Kòrsou ta eksistí e persepshon ku si bo no ta biba mas na Kòrsou esei ta nifiká ku bo no tin derechi pa duna bo opinion loke ta pasa na Kòrsou. Ami ta hopi kuidadoso ora mi ta papia pasobra ku mi no ke krea ningun mal impreshon. Ora ku Renzo a puntra mi pa e pa e hasi e entrevista aki, m'a bis'ele ku mi lo reservá pa papia di e situashon i no di e hendenan ku ta den politik. Pasobra ku Mi no ta kere ku esei ta na ami. Loke sí mi ta lamentá di polítikonan na Kòrsou, espesialmente esunnan ku ta sintá awor aki den parlamento hulandes, den parlamento di Kòrsou, mi no ta bisa ku Hulanda tin tur kos mas mihó, pero mi ta kere si nos mira por ehèmpel na Merka mes òf nos mira na Hulanda kon debatenan den parlamento ta bai, Mi ta kere nos por tuma un ehèmpel. Ami ta bisa ku polítika, komo polítiko bo mester por soña, bo mester por tin ambishon i bo mester tin e e ambishon pa trese solushon. Laga mi bisa asina. Anto mi ta lamentá ku mi ta mira awor akinan ku no tin e ambishon pa trese solushon, tin e ambishon pa dividí e pueblo, tin e ambishon pa tira lodo riba otro. Tin ambishon pa mira kiko ken a hasi i no ta mira padilanti. Ta keda wak hiba e sistema di politika antikuá di keda wak kiko ken a hasi òf kua partido a sinta, ken ta tin falta, en bes di ban sinta un ratu anto bisa kiko ami ta bai hasi pa mehorá e lugá. Fuera dje esei, awor aki úniko kos ku bo ta tende ki tur hende ke hasi pa ekonomia. Bo no ta tende mashá kiko ta bai hasi pa e sistema di di onderwijs, e sistema di estudio, di skol. No ta papia kiko ta bai hasi pa e sistema sosial. Kon nos ta bai hasi pa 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 tòg kisas bo no por kita e divishon di e pueblo, pero mester tin rèspèt pa otro. Mi ta lamentá ku mi mester tende un presidente di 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 parlamento bisa ku e ta spera ku awe tin quorum den parlamento pa asina nan por trata un lei. Mi ke men pueblo ta paga un parlamentario pa e bai sinta den parlamento pa e kontrolá gobièrnu, pa traha leinan na benefisio di e pueblo. Pero mi no ta sinti ku e parlamentario, anto mi no ta bisa ku ta tur, eh, pasobra tin diferente parlamentario ku ta hasi ekselente trabou, pero esunnan ku ta bisa daña e esfera, mi ta mi ta bisa e e pueblo, e mucha yòngnan ku ta lanta, ku ta mira e ehèmpel, ki ehèmpel nan ta haña, ki ki sintimentu nan tin. E klase ku ta pober, bo ta bai bai duna nan sèn pa nan vota pa bo òf bo ta bai regalá nan kos pa nan vota pa bo. Anto ora ku elekshon kaba, bo no ta wòri ku nan mas òf so. Dus bo sa, anto mi ta bisa bo, tin hopi situashon awor akinan ku mi no mi no ta tende ningun polítiko ta papia di dje. Mi ta mi ta hasi tuma nota di un situashon, mi mes a graba dos edishon di mi videonan kaminda ku tin un preokupashon grandi pa organisashonnan akinan, entre otro OCAN, mi sa si bosnan konosé OCAN, kaminda ku Institutonan manera Leger des Heils, institutonan ku ta atendé ku hóbennan, mayornan ku ta sali for di Kòrsou bini akinan ku nan muchanan, situashon ta malu awor aki na Kòrsou, nan ta laga tur kos atras bini Hulanda kere ku nan por bin hasi un mihó bida akinan. Tin diferente instansia akinan ku ta. Kaart e situashon, nan a bai Kòrsou tambe bai papia ku polítikonan, pero bo no ta tende ningun polítiko ta papia di e situashon ei ku ta un situashon hopi grave. He mamanan soltero, mamanan ku ta bini akinan ku nan yu chikitunan, famianan ku ta gaña nan ku nan por regla pa schrijf nan in na un gemeente kaminda nan ta den un situashon di uitkering ku nan no por schrijf niun hende in. Nan ta manda pidi e famia na e sèn, famianan ta manda sèn pa nan, ora ki hendenan yega kinanan, nan ta haña nan ku e situashon ku nan no ta ingeschreven, e famia a gasta nan sèn, anto hopi bia nan no por keda serka e famia tampoko den kas, pasobra si bo tin uitkering, bo no por tuma hende den kas serka bo kon ke asina, pasobra nan ta halveer bo uitkering. Dus ki ta pasa ta, nan ta pone e famianan aki riba kaya, ku yu ku mucha chikitu, hendenan aki nan ta drumi boi brug, nan ta drumi riba kaya. Un par di siman pasá gobièrnu hulandes a manda diferente hende pone nan riba avion manda nan bèk Kòrsou. Anto esei ta e preokupashon ku mi ta haña ku polítikonan ta keda papia di ekonomia, keda papia di kosnan ku ami ta bisa ta siegu tur hende ta òf nan no ta interesá pa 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 duna edukashon òf pa traha programanan di informashon pa splika di e situashon pa purba tene e hendenan tòg einan. Pasobra e situashon ta hopi èrg akinan. Bo por wak diferente di e videonan ku m'a traha, por ehèmpel m'a papia ku un mucha muhé abogado, Rafaela, ku ta bisa mi e tin hende ku ta yam'é na telefon, Señora kiko nos por hasi? Nos ta para riba kaya, nos no tin sèn, nos no tin nada. Ya, un kas di Kòrsou ku supuestamente tambe tin ku purba yuda, pero mi ta komprondé kas di Kòrsou no ta un karitatieve instelling tampoko, pero mi ta kere si ku tin kosnan ku mester sosodé, tin aktitutnan ku mester bai kambia Den e mente dje politico Antiyano paso wak bo por pue bin bent'é riba e politico Hulandes, pero e politico Hulandes tambe ta bisa ya un ta mi asunto, un ta mi papia ami. Dus anto awor ken ken ta yuda ken? Ken ta hasi kiko? Un por laga hende na inventá riba kaya gewoon asina. Ta hendenan tambe ta. Aunke ku mi ta bisa bon por disidí awe pa mañan, paso bo situashon ta malu na Kòrsou, bo ta kere bo ta bin Hulanda anto kos ta drecha pa bo. Paso aki na Hulanda manenan ta bisa pa no me un tin. Awor bo ta kere ku paso wak tur tempu ta tin mane éxodo di diferente persona ku ta bai pa nan por haña e kere. Anto mi por imaginá mi anto mi ta ku Hulanda a bin ku diferente leinan, restrikshonnan pa hasi un tiki mas difísil pa por frena e éxodo ei. Pero ya, segun bo ta splika e ta sigui pasa. Awor na bo Anto awor pareser, aki na awor gran aki ku e eskala. situashon el a bira mas tantu òf el a keda konstant? El a bira mas tantu, Meritza. El a bira mas tantu. Manera mi ta bisa bo, m'a papia ku diferente hende, entre otro Legers des Heils, hendenan di di organisashonnan ku ta traha ku ku hóbennan, anto e situashon no ta esun mas mihó. Nan ta hopi preokupá pasobra ku niun hende no ta responsabilisá, niun hende no ke hasi nada. Ora nos pui riba nivel polítiko, mas ku antayera mes mi tabatin un kombersashon ku un persona di un organisashon ku ta bezig ta kap e situashon an ku gobièrnu djakinan, bo ta haña ku un ta isé benta, no ta ta SWZ, ta SOAW, ta ken ta ken, asina nan ta isé, kada hende ta isé benta riba lomba di otro. Anto finalmente ora ku nochi sera, bo no a yega na niun solushon. Awoki loke ku un persona ku mi ku mi konosé ku ta den un organisashon ku mi ke reservá su nòmber, e ta bezig pa wak ke por haña kualke edifisio bashí akinan na Hulanda ku ya konstant nan ta basha e edifisio kinan abou. Anto ku e por haña un dje edifisionan pa tanten e richt e edifisio zodanig in na moda ku e por Risibí e hendenan ei pa un temporada pa mira kon ta yuda nan, sea ku nan ta bai Kòrsou bèk òf pa wak kiko por hasi ku nan akinan pa nan situashon por mehorá. I e kos, wak ora bo ta papia ku kaminda tin mucha no, un mucha no tin niun falta di loke ku su mayor ta hasi. Ta piká pa bo mira e mayornan aki kon nan ta para na porta di un supermarket anto manda e mucha drenta e supermarket bai hòrta pa trese kos pa e mayor. E kos ei, e ta kibra bo kompletamente ora bo tende e tipo di historianan ei. Ègt mi ta, mi tin hopi duele di tende ku nos hendenan ta yega na e e posishonnan ei. Pa nos ku nos mes humiyá otro di e sistema ei. Paso, Meritza, ban ta serio, si abo tin un famia, bo ta puntra bo famia pa yuda bo pa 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 bin Hulanda, bo famia ta bisa bo, si, bini, manda sèn pa mi, mi ta skrijf bo in. Kaminda bo famia sa bon bon ku e no por skrijf ku e niun kaminda. Pero Hulanda ta keda tog e salbashon di yui Kòrsounan ku sierto momento akinanan kai den un bashí òf pèrdè trabou òf algu. Boso e ta keda tog e pensamentu ku Hulanda ta paraiso, anto na Hulanda sí nos ta bai resultá, nos ta bai make it happen. Anto ora mi tende bo papia esei aparentemente no ta e kaso, pero e lo ta e kaso sí si e hende ta bai bon prepará, ke men na moda di papia ke el a buska su kas delantá, ke sa ku e tin un trabou, ke sa ku a skol su yunan ta bai, ku tur eseinan. E bida, e nivel di bida na Hulanda no ta keda mas mihó ku e nivel di bida na Kòrsou? Wak Germain, ami no por ami no por stòp di un hende di sali fei Kòrsou bin Hulanda. Esei no ta kai bou mi. Pero loke sí mi por rekomendá un hende ku ta bini, si bo no tin sèn pa bo atendé den e promé temporada ku bo ta akinan, ta mihó bo no bini. Pasobra ku si bo no tin sèn, bo no ta bini remarke pa haña uitkering, pasobra bo no a biba akinan nunka. Ora ku bo skrijf bo mes in, manera ku bo skrijf bo mes in, bo mester tin un adrès kaminda bo por skrijf bo mes in, si no bo no por skrijf bo mes in. Pa bo habri un kuenta di banko, bo mester tin un adrès i tambe bo mester tin un BSN-nummer pa bo por habri un kuenta di banko. Pa bo hür un kas, bo mester di sèn, pasobra ku bo por hür un kas na un makelar privá, sí, pero bo mester di sèn, pasobra un kas na un makelar privá ta muchu mas karu ku un kas di manera nan ta yam'é un sociale huurwoning. Pa bo schrijf in na e organisashon pa bo por bini na remarke pa haña un sociale huurwoning, bo mester tin por lo menos tres, kuater pa sinku aña mas tardá ingeschreven pa bo bini na remarke pa haña un kas. Anto bo tin ku reageer tur siman pa por ta bo bini na remarke pa haña e kas. Awor aki na Hulanda tin skarsedat di kas, den den tur gemeente tin skarsedat di kas. Tur hende ku bini, nan ke biba den Den Haag, nan ke biba den Rotterdam, nan ke biba den Amsterdam. Amsterdam esei no tin kas mes, tenzij ku bo tin sèn ku bo por paga un kas. Pasobra kas na Amsterdam ta karísimo. Kosto di bida a subi akinan na Hulanda ku ta de remate. Si bo tin un uitkering, por ehèmpel, Esei no ta yega. Esei no ta yega pasobra ku kosto di bida a subi dramatikamente. Bo tabata bai Albert Heijn òf supermarket ku binti euro, bo ta kumpra un kantidat di kos pa un siman. Awor ki bo ta bai e mesun supermarket ku binti euro, e no ta yega. E mesun kosnan ku bo ta kumpra ku binti euro a bira sinkuenta euro. Dus, kosto di bida a subi. E kos no ta fásil. Ke men, pa kuminsá, manera mi ta bisa bo, si bo ke, mi ta bolbe ripití pa hendenan ku ta skucha, si bo ke bin Hulanda, bo mester ta prepará finansieramente, pasobra ku bo mester skrijf in. Ora bo skrijf in, bo mester tin un adrès pa bo skrijf in. Si bo no tin adrès, bo no por skrijf in. Pa bo bai abri un un kuenta di banko, bo mester tin un BSN-nummer. Un BSN-nummer ta un number soshal na moda ku bo ta registrá na Hulanda. Pa bo hür un kas, bo mester tin un entrada. Si bo ta hür un kas na un makelaar privá, bo mester tin tantu luna, na, segun mi bo mester tin un down payment i plus bo mester tin dos luna, un ta tres luna di sèn di hür pa bo pone promé ku bo haña e kas. Ora bo haña e kas, bo mester bai muebl'é. Ora bo skrijf in tambe, mesora bo mester habri bo seguro di, di malesa. Dus, I si bo no hasié, bo tin, bo ta kore risiko di haña but. Dus tin hopi kos ku ta hopi kompleks akinan awor aki ku si bo ke bin biba. Atrobe mi ta bisa, ami no por bisa niun hende no bini Hulanda bin buska un mihó bida pasobra e ta kada ken su derechi di hasi loke nan ke hasi. Pero mi ta bisa si ku si bo ke bini i si bo tin yu, prepará bo mes bon vooral riba e parti finansiero. Awor Coriaca, un pregunta no. Um, ki abo ta pensa pa Kòrsou? Bo ta pensa ku Kòrsou lo ta mihó sigui pa e sigui komo pais outónomo òf abo ta kere ku Kòrsou lo ta mihó komo un provinsia di Hulanda? Ja, awor ki bo a pone un un moeilijke vraag. Wak, um, mi ta kere ku tur kos, tur situashon tin su benefisionan. Mi no ta polítiko, mi no ta ekonoom, dus mi no ke bai bisa kiko ta mas mihó. Ami ta kere loke ta mas mihó ta pa e pueblo ku ta esun ku tin ku karga ku tur e situashonnan aki habri nan wowo, hasi estudio, lesa un tiki mas mihó, papia ku hende, stòp di laga tur hende influensha bo, anto hende otro hende su opinion ta bira di bo, siendo ku bo no a bai buska ainda pa bo mira loke hende a bisa bo si e ta oke, si e kos ku hende a bisa bo. Paso, wak, Kòrsou no ta malu, Kòrsou no ta malu, mi ta kere ku si e hendenan na Kòrsou tur hende pone nanishi den un direkshon, tur hende bira un tiki mas kreativo, stòp di wak loke esun bisiña ta hasi, kuminsá wak unda abo ta hasi e diferensha pa bo yuda e pais krese. Paso si no, nos ta keda chambuká ketu bai. Sea ku nos ta outónomo, nos bai bira independiente, anto mentalidat di hende no ta kambia, nos no ta bai dilanti. Nos no ta bai dilanti. Dus, ya, ami, manera mi ta bisa, mi no ta ekonoom, mi no ta um, ningun hende ku ta den e asuntu di e kosnan ei, pero e sistema kon ami ta mir'é ta ku si e pueblo keda e sistema ku nan ta ei, anto bo por haña e mihó direkshon, pero si bo no ta kla p'e, si bo no ta buska informashon, si bo no ta mira kiko unda abo por hasi e diferensha, en bes di stòp di kritiká, Anto yo rei, bo por tin e mihó sistema pero e no ta sirbi bo. Yes, Coriaga, mi ta eens totalmente ku bo. Sigur e komportashon di nos kada un ta hasi e situashon tiki mas difísil. So kada un hende ke hasi loke nan ke hasi, anto ku esei mi ta kere mandatarionan, whoever, kualke organisashon lo ta bai tene hopi mas difísil pa por yuda. Pero e parti di informashon kual pa ami mi ta haña el sumamente importante, anto na Kòrsou mi ta haña ku nos ta nos ta lik na esaki, nos falta hopi di duna informashon manera awe mes, mi a tende asina tantu info di bo mi ta sinti mi Bo sa bon, bo ta bisa manera Kòrsou ta mas mihó. Bo sa, bo ta sinti bo ku bo por lo ménos bo tin un manera, un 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 lus, bo sa. Anto ora ku bo ta hasi desishonnan, tuma desishonnan manera hendenan ku ta bini ku ta na Kòrsou, kue nan buchinan bai sin ningun klase di informashon, esei ta hopi preokupante pasobra e ta riba un impulso. Tur hende ta hasi e e desishonnan aki riba un impulso. Awor, e informashonnan ku manera aba duna awor aki detayá, E informashonnan ei ta wòrdu produsí den programanan di televishon ku tur hende por mira òf ta òf ta kada un hende mester ta interesá pa sa kiko ta kuminiel anto kon e tin ku hasi nan. Wak, mi tin ku bisa, wak, bosnan tambe ta den medio di komunikashon na Kòrsou. Ami tin ku bisa ku mi ta lamentá ku mi mi ta mira programa wak ami ta keda ku mi helicopter view riba nos islanan eh tanto Aruba, Kòrsou, Boneiru mi no ta papia ko zomaar mi ta mira diferente programa anto mi ta sinti falta hopi bia di hopi informashon di tipo di kosnan asina aki eh nos ta papia hopi bia di un show nos ta papia di un fiesta nos ta papia di un situashon resien ku a pasa òf un hende a mata otro òf e tipo kosnan ei pero tòg hopi bia mi ta sinti e falta di sierto informashonnan manera esunnan ku mi a kabi duna kinan di hendenan ku ke bin Hulanda mi no ta tende ningun programa ni radial ni na televishon ku ta papia di e tipo di kosnan ei. Bo sa kon mi ke me? Anto no pa kritiká ningun hende, pero mi ta kere ku nos ta mira, nos ta hiba un sistema di periodismo na Kòrsou di sinta warda notisia yega, di sinta warda ken kiko mi por bai hasi den e programa. Bo no ta tende ku nan ta drenta e programa, nan mi ku e programanan di meinta Ta esunnan ku mi tin mas atenshon p'e, paso eseinan mi ta mira akinanan. Anto bo ta mira ku no tin un produkshon. Pa mi ta insólito ku un hende por sali su kas meinta, bin sinta den un pantaya di televishon, lesa kos for di korant, anto papia un ora i mei largu di kiko. Kiko e pueblo a siña esun ora i mei ku ba kai sinta den e pantaya ei, anto ba keda papia, papia, papia kosnan di korant? Ki informashon ba trese di bo mes? Kua produkshon ba hasi di e programa? Sa Informashon papia ta al no ta kaso, nifiká no? ku bo tin un Informashon al kaso. produkshon. Juist. Ja. Sí. Dus, bo sa, e tipo kosnan ei ta iritá mi. Anto hopi bia ami ke duna mi aporte. Hopi bia mi ta yama pa mi bisa, Tende, m'a mira tal kos, dikon no ta hasi tal kos? Nan ta tuma bo na malu. Het wordt je niet in dank genomen. Kaminda ku si nos tende di otro, ku nos siña for di otro, nto no ta pasobra ta Goriaka a yama bisa bo no por tum'é. Pasobra Goriaka kier sa masha kos e ta? No! Goriaka ke kontribuí na loke ku tin. Pero si abo ta sinti ku bo ta muchu mas ku Goriaka, anto bo tin ku harimi tambe riba dje pasobra ku, ya, e ta wak si. Klaru ku mi ta wak, pasobra Kòrsou ta di mi tambe. Mi tambe ta mira, mi tambe ta interesá kiko ta pasa na Kòrsou. No ta pasobra ku mi ta biba pafó di Kòrsou, anto huntu ku mi tin hopi yu di Kòrsou ku no ta biba na Hulanda so, pero ku ta biba na diferente parti mundu ku mi a hasi entrevista kuné ku nan ta bisa bo e mesun kosnan ku ami tambe ta opservá. Pero ki ta pasa ta, dor ku het wordt je niet in dank genomen, Hende no ta habri nan boka papia mas, pero ami ta bisa ku si tur hende keda kietu, anto e kos ta keda pasa manera ku ta normal. Juist, sí. Ma ya, bo sa e kos den hopi bia nan ta nan ta kunsumí bo, eh, paso bo ta bisa ta straño kon por ta asina, dikon? Ami, wak, ami no tin nada kontra di niun kanal di televishon, di niun hende, pero ami ta bisa si ku por mas mihó, ku e ekiponan ku tin, ku loke ku tin, por mas mihó. Sí. E informashon lo yuda hopi e situashon awor ki duna informashon mas tantu ku ta posibel. E tópiko ta un tópiko ferfelu kaba, pero si nos bai enfoká pa djis duna e hendenan un tiki mas aliento di kon nan tin ku solushoná nan problemanan, mi ta kere ku ta un sigur 50% kaba bo tin e e komunidat mas mihó informá. Ke men e no mester sali for di polítiko, mi ta kere ku mester lanta un organisashon ku su meta prinsipalmente ta pa informá tur dia. Ke men, oke, bo ta den un situashon, bo a kaba di pèrdè trabou, kiko ta e sinku, seis kosnan ku bo por hasi? Ke men bin ku un solushon. En bes di djis bisa, oke, e situashon ta asina aki, anto ya, asina aki e ta. Dus einan mi ta kere, anto ya, mi ta wonder ku na Hulanda nan ta asina, pasobra mi ta kere ku aki na Kòrsou, e pais chikitu ku nos tin aki nan, ta hopi mas fásil pa bo por Fásil pa informashon yega. Hendenan e informashon, anto foral pa solushoná problema, pasobra e mal bo ta traha riba un emoshon ku e bo buchi nan bai Hulanda, ta mas pió so e kosnan por bira, terwijl ku eigenlijk por ta na Kòrsou aki mes, dor di nos sa, bo por solushoná hopi kos. Sí, paso wak, na Kòrsou mes mi ta nota ku tin hopi organisashon ku ta yuda. Pero aki na Hulanda, por ehèmpel, tambe tin yen organisashon ku ta ku ta yuda. Pero e problema ta ku wak, hopi bia bo bo ta haña un sèn, bo ta lanta un organisashon, pero bo no sa di promoshon. Anto einan hopi bia ta bini e e tekortkoming, pa mi usa un un palabra hulandes, ku e organisashonnan nan no sa kon pa promové nan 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 meta, nan nan vishon di kiko nan ta hasi. Manera por ehèmpel na Kòrsou, Kòrsou ta mas chikitu, dus bo bo tin mas vishon riba loke ku ku un hende por por skucha i mira. Dus dus ya, bo sa ami ta bisa atrobe Ami no ta ken pa bisa niun hende no bin Hulanda of kon nan tin ku hasi kos, ami por duna e perspektiva kon ami ta mira e kos. Juist. Awo Coriaca, nos nos ta casi, nos falta algun minuut prome cu nos wrap up. Pa loke ta trata, paso e ta un temporada, manera pa indica, hopi interesante politicamente aya na Hulanda. I manera Germain tambe a indiká ku aki na Kòrsou e ta un ya kampaña a kuminsá, nos ta den pleno kampaña pa nos yega diesnuebe di mart i boso diesinku, dieseis, diesshete di mart binidero. Anto Germain a indiká tambe ku hopi kos aki na Kòrsou koho diferente desishonnan ta dependé e relashon ta ta lanta kai i lanta riba ken sinta na ambos banda di e e laman ganchu Atlántico ku ta separá nos, no? Pa loke ta trata e dianan binidero, bo miro, bo bo deseo kon bo ke mira òf bo tin un idea kon pa bo si kosnan kana di tal forma bo sa mi kurason ku ta hasi un tiki doló pa situashonnan aki na Kòrsou òf vise vèrsa na Hulanda tambe lo ta lo kana un tiki mas super, lo kana un tiki mas mihó. Wak, Meritza, bo sa ami ta mira e situashon asina aki. Ami ta bisa ami no por kambia nada. Ami por kambia kon ami ta bai om ku e situashon. Esei ami por kambia. Pasobra ku politika ta un kos un poko kompliká. Politika Kada polítiko ta un mundu riba nan mes, kada hende ke bringa p'e kosnan ku nan ke bringa p'e. Masha bunita. Pero e tin influensia riba nos tur, tantu polítikonan na Hulanda, desishonnan ku nan tuma, komo polítikonan na Kòrsou, kon nan ta bai òm ku e situashonnan na Hulanda i kon nan ta atendé tambe ku e polítiko hulandes i kon polítiko hulandes tambe ta atendé ku nos hendenan. Ami, manera mi ta bisa bo atrobe, e úniko situashon ku ami por kambia ta kon ami ta bai òm ku loke ku e polítikonan ta hasi. Paso si ami tin un deseo, mi deseo lo ta klaro pa nos tur biba den pas, den armonia, den trankilidat, ku tur hende por pone pan riba nan mesa, ku niun hende no tin mester hui fo'i nan pais pasobra ku tin un situashon ekonómiko malu, ku tin nan ta muri hamber kaba na Kòrsou òf ku nan ta muri hamber akinan. Claro cu lo mi kier lo mehor, pero ami no por, mi no tin un barita magico cu mi por cambia e situacion. Pero atrobe mi ta, mi kier recomenda cada hende, bay vota, esey ta e cos di mas importante cu bo por haci, ta bo derechi sagrado. Si bo no sa ken pa vota, Bai vota. Observá bon, wak kada programa di kada partido polítiko kiko nan tin. Nos ta biba di un pueblo ku no ta gusta lesa. Anto e kos ei ta un un problema grandi, e falta di eduká nos mes, e falta di bai lesa pa bo mira ku si e kampaña di e polítiko ei òf di e partido ei si e ta pas kon abo ta kere ku bo ke mira bo pais. Dus ami ta bisa ta kon abo ta vota ta hasi e situashon mas kompliká òf ta hasi e situashon un poko mas suave, laga mi bis'é asina. Pero generalmente si bo ke trese kambio, anto bai vota. No bai keda sin bai vota, pasobra mi sa ku tin hopi hende ku pa ta buska tur sort di motibu pa nan keda sin bai vota, anto ora bo keda sin bai vota bo no tin derechi pa abri bo boka pa papia, pasobra bo no a vota, bo no a skohe, ba laga otro hende skohe pa bo. Ora bo vota, bo ta sinti ku bo tin derechi di papia, ku bo tin derechi di ekspresá bo mes, pasobra bo a kontribuí ku demokrasia di bo pais. Hopi pais, manera bo koe China, paisnan den Afrika, ku na e hendenan no tin derechi di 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 bai vota, òf si nan bai vota, nan ta korumpí nan voto. Dus nos tin ainda e sistemanan ku ta funshoná, laga nos yam'é bon ainda, Chonan, bai vota. No keda sin bai vota paso e futuro di bo pais ta den bo man. Nos yu, e mucha chikitunan aki, ora nos muri bai, ta nan ta e futuro di e pais. Nos tin ku eduká nos yunan, nos tin ku siña nan tambe ku nan tambe mester biba pa nan idealnan, ku nan tambe mester biba konsiente di situashon i no hinka bo kabes den tera Anto hasi manera ku nada no ta pasando. Ya, ya. Germaine, algu pa agregá? Zul, algu pa agregá den e parti final? Bon, ami ta kontentu. Bon, e, e. Kombersá. Anto haña un tiki un insight di kon Hulanda ta make mei. Anto tòg un, un trankilidat ku hey, komo pais chikitu nos tine tòg bon. Anto ku nos tin un hopi purba di hasi lo máksimo nos kada uno, kada individuo riba nan mes, anto mi ta kere ku outomátikamente kambionan ta tuma lugá. Ta responsabilisá nos mes, tur responsabilisá nos mes. Mi, mi ta ke, mi ta keda den un situashon hopi preokupante pasobra mi ta mira kon e desaroyo pa parti di gobernashon i pa parti polítika kon e ta andando aki na Kòrsou. Mi ta mirando e e parti di Hulanda kon e ta tuma lugá na Hulanda tambe. Mi a mira e parti di Boneiru ku ta esun ku nos ta eksperensiá ku ta hopi serka di nos, ku a hiba un kambio asina grandi di sali for di un Antillas di sinku i bai un provinsia. Anto kiko ta e partinan positivo ku ta tumando lugá einanan i si mi tin ku hinka den un balans e parti positivo i e parti negativo na Boneiru mi mester bisa ku e parti positivo di a bira un provinsia di Hulanda sea ku e ta ku e no ta un UPG provinsie mi tin ku bisa ku Boneiru ta hopi mas mihó di loke ku Boneiru tabata ta. Ora mi bai bèk riba loke nos a kabi kòmbersá, anto ku abo ta bisa e yui Kòrsounan ku ta yega Hulanda ku no ta prepará nan mes pa bai Hulanda, mi ta komprondé e situashon ku nan ta hañando aden i mi por bisa na e momento ei ku ta un situashon ku nan mes a buska na e momento ei. Pero ora mi wak di otro famianan ku sí a prepará nan mes delantá, ku nan ta bay biba Hulanda otro aña, anto kon nan a traha, kana yega n'esei, solisitá, buska skol, haña trabou, haña kas, skrijven in, hasi tur e konei, anto mira unda nan ta awe en komparashon ku tempu nan ta biba, ku nan tabata biba na Kòrsou, mi mester bisa ku oké, si bo prepará bo mes, Hulanda en bèrdat ta bira e paraiso pa bo na e momento ei. Un parti mi ta piki di loke ku Zuleika a kaba bisa, e ta keda na kada individuo kon bo ta regel bo bida. Sea ku bo ta bib'é na Kòrsou òf bo ta bib'é na Hulanda òf bo ta bib'é na China, donde sea e ta keda den bo man. Unda ku bo bai biba ku bo no bai prepará, Bo ta bin haña bo den e situashonnan manera bo ta hañando na Hulanda. Anto atrobe e ta pa falta di buska informashon. Paso hopi di esnan ku ta lanta bai biba Hulanda i bai kai den un frakaso na Hulanda ta a base ku no a buska e informashon korekto. I atrobe bo ta mira esunnan ku a hasi nan huiswerk a make it happen. I esnan ku no a hasi nan huiswerk no a make it happen. I e mesun kos ta konta den politika akinan. Bo tin un grupo ku si ta duna pa nos bai dilanti i bo tin e grupo ku jammer genoeg ta e grupo di mas grandi ku ta e grupo ku ta preferá di probechá di e posishon ku nan tin i di no stima e pais i traha pa e pais. T'esei ta e realidat ku nos ta biba den aki na Kòrsou na e momentonan aki. Ja, Oriaka, sigur, sigur. nos kier a gradisí bo tambe pa tuma e tempu den bo drukte aya na Hulanda. Nos ta kumindá bo tambe, anto bisa bo pabien alsnog di bo kumpliaños. Algun tempu pasá mesun kos ku nos ta felisitá nos Valentine baby Zuleika ku a kumpli aña tambe algun dia pasá. Sigui ku e éksito di e programa, sigui papia ku nos profeshonalnan aya na Hulanda i tantu aki na Kòrsou ku bo programa Koriaka. Anto danki un bia mas pa tuma e tempu pa kòmbersá ku nos televidentenan di Aruba, Boneiru, Kòrsou, Isla Riba, pero klaro tambe aya na Hulanda. Tantu a traves di e Facebook page di Point of View Show i a Dutch Caribbean TV. Mi ta masha gradesido na bosnan ku bosnan a invitá mi pa papia. Konta semper ku mi, ami gusta trese kosnan den perspektiva positivo. Mi ta kere ku nos falta hopi informashon. Mi ta felisitá bosnan ku e plataforma aki tambe ku bosnan a kuminsá. Mi ta kere ku kada hende ku sinti ku nan kurason ta biba ku nos hendenan hasi tipi kosnan asina aki, kosnan positivo, mi ta kere ku nos ta yega hopi leu. Mi tin ku bisa ku mi programa riba YouTube m'a haña tambe invitashon for di Dutch Caribbean TV na Boneiru pa e pasa einan tambe. Dus mi ta masha kontentu ku esei i nos ke sigui desaroyá, nos ke sigui krese ku e e videonan aki i mi ke yama boso un bia mas masha danki. Sigui ku e bon trabou Germaine, Meritza i tambe Zuleika i mi ta deseá bosnan tur klase di éksito i konta ku mi pasobra ku ta p'esei nos t'ei pa unu fortalesé otro, pa yuda nos hendenan konektá ku otro. i pa empoderá nos hendenan pa nan bai dilanti, pa nan mira kosnan positivo ku no ta pasobra ku esei a frakasá, ami tambe ta frakasá òf paso mi bida ta bai ménos bon, mi no por ta eksitoso. Nos tur por ta eksitoso, basta ku nos pone nos kabes, investigá, eduká nos mes, sigur sigur nos ta yega kaminda ku nos kurason ta deseá ku nos ke yega. Tremendo. Pues, Point of Viewers, esaki tabata nos programa. Agradecimento na director tambe, Renzo Petronia. Danki na nos invitado di awe Curiaca. Danki na Germaine y Zuleika tambe. Corda check nos riba nos Facebook page Point of View Show. Pero claro, tur djarason anochi a traves di Dutch Caribbean TV pa mundo henter. Y nos ta bisa te otro siman den otro Point of View Show. Ciao. See you. Bye. Bye bye.